Saka sini te pengap bas bahatang wan marwe ke bangre. Sani ke Jakarta bas wan diperlok bat samlahi. Sejur. Ta bercar ngarut sejur. Ta watar sejur. Jelep ngode marwe. Ngan lek no lek menai si menai. Kenduk kentir ngan kelai lembai duan. Pada no lem nai mudi. Pikir samlane cuy ke pengat nangau ne. Jubah but sekong. Ong cuy kai masih dengwa. Kum nai tak keren Kristus thau nga keren si ka badeng usik ma. Habung cang kendeu katap la benang. Keren ber kendeu ber benang ong bad apai. Keren pi Yesus thau nga kum nai tak keren pi. Lek sepkan mari. Keren lagi keren no. Kelai apai so men menai pi mudi han no. So men le menai. Jengmut kum nai tang su nga li ngama. Cuding sepkan keren bari ni kentian nai terus ka kentiak sekatong ba. Ya ini ubro kum ni pet nga jengmut kum nai ni. Ade na con. Ka ong ji kumur ba. Kamu dia no. Con. Pi mudi no. Ka bro ka bakar kum itai ketin nang kai keren. Mud tin snau sa ta keren ngop pai. Kum keren kita nga stu thar nga ta ma pi ubro ka bakar ha. Hei con. Buli ip sa ong bunga kelamukor. Habunga mur keren da ong bahasa pai. Hei me ile bawa kwa me jiwan keren si keren sang nga kamta. Nga dapet ha ong keren pai nga jinan pikong deng wasap kanurisa. Habunga itu hoksa bunga jitana pai. Buji kumur. Me ile me ok chukren ka makor bet me. Kaya kwa me danga. Nga chamur keren kelamukor re. Mu keren rai pai. Pe kaya kwa me phone nga pelet. Ile me mut me nur ngai phone pelet. Phone nga manta. Bu pidi kenti mana tu keren wa. Pimut pun pelitan ban. Tomap no nata. Ngas tu lur nga kaya ba me keren me tang ngas tu nga tang chan makan ka makor me nga. Ja kamu pikong bu ong con apa ya? Pikan pai. Con kemut ketinci kongkong sa. Me keren me kum kita te de bakam ka makor me nga. Ta kemut ketinci pai con kemut lek no gai. Tai tu na. Ngala arna se tu ime ta chan mut kum no tang ma mes tu me ma. Keren me nga kam ta tang tenar nga ime ta direct pulit. Pai kemut cepulit. Ong dap kelamap no ra. Ada duk mentah sengin ra keren yang me kam ta te tenar nga dap ong. Kenti lek tadong sepkan ri cui kong teman bro. Blok lek tadong sepkan keren ri duk sama teman. Ja lek ngo keren sing mena cok betawi kenti ni cok ri lek. Kanti kenti dikidi nang yewa lek keren cem sepkan setahuri. Nganang mud ong jalai samla. Tan ne kabar ngam apulitan manu duk nong lek tas ngai dah. Bun cui rumi na jen jalai bun cok ta kenti. Isa isin ngalam nak kena primar siang lek mas jok tarai. Ikai na jelep ko sa kamar lek. Di wan nak teman lek wan sate jejak ni ini seteng jauh.